Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. لأن الجماعة يوصل. Aijja 3 tarík September 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Mog ókkol dháibolla zaga tuar, Bormaye hóraf manúic buli hoiyóre ceña gorí diyé. Moza lelo. Duniya ka moza maro, duniya tumhari hai. Bormaye hóraf buli hoiyóre aijja ceña gorí diyé. Hóbor ekkán gorí moza asé. Cúrut lota zo, tóra mora baki ki onnor yián saiyum deri. Sai Khonsiye Tengong Serang lor. Mani, bút goribo 2024 or mazé, ítara ki lor? Ítara dase manúic goner, gór goner. Ítara foila bút goijjé de, ítara bút komisinare ulda falda goijjé buliyóre, yián ítara uçó no dibo, ítara dase manúic zin ehón asé, híinor ata bút luwadde, luwaibo, híinore bút diyaibo, híinor ata raza banaibo. Kéla endilla goré de, kéla endilla wá foré de. Nizor gán thíkibolla endilla wá foré de. Toi elekcon goribo 2024 or bútore. Toi yián toi aró ki hoódde hítara, ehón de ar 8 mac ói giyé, yián 9 mac soler, gori faribo né, hotá der deri. Fara fara zaiyóre gór serang goner. Sai Khonsi. Borma gurat mazé hái no fariyóre morer. Ze zagat hoiba saiba so, waicca. Hono hono zagar mazé 2 din udda no hada asé, 3 din udda no hada asé, gas gusala hada asé. Iín háile feçor mazé tara tara ki biyaram ókkol ó. Toóu 2-3 din, 5 din basé. Iín háiyore, faní háiyore, 2, 3, 2, 4, 5 din, 10 din basé, endilla hálot eriya, endilla ó. Hás gorí Arkanor mazé, Mongdu, Bosidong, Rasidongor mazé, Rakkain ókkole, Mog ókkole, dahaiti goríyore, Rohingyar góre duare zedún sasaman, solafira goré de, insanottú zorurot lage de ciz zedún asé, iín beggún trak bori bori Mog ókkole loi giyói. Diyan Bormar de Mogor diyan acá. Diyan acár mazé duizonor diyan eri ekkán udda no fura zettót Rohingyaye kélai zainné de hé etebaror uore. Kende? Rohingya kélai zainné de hé etebaror uore. Ítarattú ziyán óibar accíl yían no de hétallai. Kiyé dáito sar, kiyé táito sar. Endilla mikká óiye. Toi tara tara hoódde kuñirore ettalot bad dile kuñire hoijja de duwa, ya kuñir hoijja diye fán. Bóle kiyá, Mogor acá accíl de ki Musolman duñron, Bormar acá accíl de yó Musolman duñron. Arkanor mazé hoijja di rakón. Mogore aib cúçaiye, gaib goijjé, Bormare Moge gorér, Moge Bormare gorér. Mazé háile añára haça háir. Ebar to beci deri fán kélai aiyóre baade. Ebbo zaito mone accíl de. Hoçé? Mongdur mazé. Mongdur mazé Busidong zaito sail, Rohingya thaim zin asé hínore, Busidong mazé zaito sail, zai no fare. Sir gori tara neiliyóre aigiyé bottor. Ya Mongdur mazé zaibolla kucíc gorér. Zail. Dola goijjíl manúic. mani Rohingya zator thémoço zati, 20, 50 zon, 100 zon, 1000 zon ziín asé, iínoré bekkúnoré golai, laháit mazé golai diyóre fúrai de boilla, uottú ekkuwa dhali dibolla. Rohingya thémoço iín hoibáre fisir gorí neiliyóre aigiyé mazottí. Yá Mok loiyóre Borma loi bazi giyói fitino. Duniyane bazi giyói. Bazar foti foti yiántu tin sair din, fañs din age e Moloi Moksuda óite dóriyóre aró hoggúa moloi sáb aniyóre zaga bad zagattí koum ókkolóre hoódde tuáñra no zaiyógoi, añára 10 diniya 15 dinor bútore, 10 diniya 15 dinor bútore añára dase ki goríyum? Ó, hókumot banai félaiyum. 15 dinor bútore hókumot banaibó hoiyé de yián cúkkurbaijja, cúkkurbaror zibá niki, BBC-r uggúa háftawali hóbor asé, ibár mazé interview-r mazé de asé Mok bagir Pazat Ho zibá asé, ibáye Kainsuka hoódde ibáye, ar ítara duwá uggúa manúic international-ottu dóijje de híine, ítara zanai diyé. Ítara autonomous hoódde zibá uggúa autonomy goittó saádde, mani hawar uore hókumot goittó saádde, añára bañdí félai, eilla goittó saádde yián zanai diyé. Toi Bormar bútore táito saádde yiáno zanai diyé. Tarár niyot accíl de hoilé ki, hárbar zodi se Rohingya uggúa thémoço uçíle Mok uggúa duwá thémoço uçé. Toi Rohingya thémoço uçíle Mok uggúa duwá uçé, íinoré Bormaye bana de. Toi Mogol loi Musolman loi milai didi, milai didi, Musolmanoré hótom goré, tabbe de hótom goré, tará mari hótom goré, Bormaye mari hótom goré, Moge mari hótom goré, goitté goitté fúrai gilé mottor Mokkuwa automatic hótom ói zagói. Zetobar óiye etobar endilla. Uitará fúrai gilé mottor Mokkuwa automatic hótom ói zagói. Toi ebar eriba aijib cán kéla, macállah. Onora bekkúne Allar hañsé aroz gorór, ajib kéla. Añár baf fottíkka góror mazé ocúk. Beci noromor halotot dua goríba deri bekkúne, incállah. Allahe zattí maa baf nai, íte hoibáre halot ki soledde. Dua goijjó bekkúne. Ebar uggúa óiye mane kéla ibá, onora duar zoriya, mehénnotor zoriya óiye de. Eto kucíc gorónor baade yó koume óite, oinno koum óite, Borma koum, Mok koum, Rohingya koum óite kucíc gorónor baade yó milawot, milai félai no fare de, yián óilde onorar kismotor mazé gila foró. Mor kéyal. Bout sail. Mani koum lagai di saiye, Rohingya thémoço hótom ói zagói. Oinno koum lagai di saiye, Rohingya thémoço hótom ói zagói. Bangalottí Bangalor koum, Bangalor gura sorkar lagai di saiye, Rohingya thémoço hótom ói zagói. Allah no saá de tolla no ó. No ó de tolla yiántu film wagaira deikké de óibo, ziyán goríbar asé yián gorí no faille gunda ókkolottí bor gundaye keén goré, nizor guli nizore hába. Tui ziyán goríbar asé yián gorí zettót no faros, tor guli tui tor matá sai mar. Eén hoó ítar guli uggúa de. Tui bále ítar matá sai mara hoó. Ehón zettót mazé Rohingya thémoçore honó surotor uore ósi no fare, baiddo goitté tattú ki gora foijje? Óile Bangalor uzu zab diya forer, noóile Bormar uzu zab diya forer. Bormar ikku Bormaye kobul no gorer. Kiyá ítarare ICJ tuille de hone, International Criminal Court ot tuille de hone, kosuri court ot Moge, ítara ar kobul no gorer. Bangalor ikka sorkar polot giya, ikku kobul nor. Hindustanor ikka, Hindustane inore sahara no de. Bos kissú átiyar tátiyar besile border maze endilla raké de, sahara no de. Ere házar házar part, ítare honti sahara dibo? Kissú motolob olla zodi endilla gorot dóli ba uggwá alok hísabe endilla ariya. Tóile ehón óil dóri ne, óil dóri hoódde hoikka zai ne, hoikka zai hoódde ítarar hálot automatic endilla ói giyé, hoikka zai ne, hoikka zai endilla ói giyé. Yían olla buli óre ítarattú sessi dóijje. Háilla foórulote añára ítarar mone óiye de ki hókumot kayem gorí, sorkar kayem gorí, ítara asté gorí luwai zongói, sorkar banai diyé de no ne. Tóile ítarare de mari félaibo, sorkar zara boni roiye. Mog boinne, Mog mori zaiboi. Musolman boinne, Musolman bole Moksuda Toksuda hín táibo ne. Ín to hono no táibo de no, kiyólla zetodin Allah hayat diye etodin táibo. Kiyá? Ín musolmanor dhula boni no fare, Mogor dhula boni de tolla, ín hono no táibo. To hayat diye de etodin Allah raibo de, hayator age to no nizaibo, endilla are. To endilla zeduggún niki Mogor Mokkar bari, Mogor hókumotor tole dol gorí, Mogor dec azad goijjé fán gorí, ar ziíne Mogor fóti solafira gorér, híine gom goillé udda, híinore koume fúrai felaibo. Kiyá? Ín azador ducmon, koumi ducmon ín. Etolla híinore koume fúrai felaibo de. Raitta, beinna, duijja, azinna. Hare hone hotókkonot fúraibo hono hísab nai. Héilla tuáñra só sugor uore Bangalor modde ukil ókkol, judge ókkolore kelabor ókkol neçar de. Hotóttor manúic, kiyá? Sorkar polat giya, mane sorkar giyé ne, dui bela itar baijje. Ziba uggúa zindigi zoinna no accíl, endilla gorí ore hókumot banail de, añí zeén hoi en óibo de, en hoil de, híba suguri dai. Honti sodori aibar cót házar, 10,000 fulic militeri fahara diyore héngori aito de, hé beçi bari fisottú neile suguri zargoi de. Hísab no goilla. Íba zagói borot dol, íba sorkar. Íba lama manúic zon asé, zin bekkún mari no félane tone. Luwai luwai hodin táibo. Bekkún mari no félane tone. Bekkún hoi, decor bútore asé, ode kiyóre neilto no der. But gat, gat, hala hásai no óite dóri, raga gura fahara di raikké, zar farar maincé tara fahara di raikké, ita hoçé táibo de, hoi bare gór fura di bele dari. To tuáñrare ín no goribo ne? Tuáñrareo goribo. Bas, hoddinor bútore militariye eilla mariyore zaibo kiyá? Aziya sonar moina faki. Aijja hamman gori diye abbar. Honnan, ziba uggúa Mog bagi, United League of Arakan, AA, ar de asé ULA. Inore 20, 50 cán, 100 tán kosuri loiyore bagi elan goijjé. Nirolot fore gom gilare Rohingya bái, no fa nuksan no bafila. Foror górot ai tui gucíyar óila, wafadari ki goríla. In Allaye kobul goijjé de alamot, honnín? Uggúa ducmon añára mari no fari. In de Rohingya thaimor ARSA, ziba niki Bosu ókkol, Bosu ókkol, zara de asé, Thaim ókkol, zara de asé héndilla, Thaim ókkol zara niki accíl, hítara hoiyé de hotá híinor uore añárattú mehsus ódde hodún cis. Añárattú hodún mehsus, añára gura gura faida ókkol faidde. Ene, añárar manpower or ziba buddiman, ziba buddi beci accíl de híbaye hoito de yián ki hoibar ne? Allaye age agor koum accíl de híinore dhoóñr dhoóñr koum de, tarare boiyar tuli koum ói zaibo, hodinor koum boiyar uore tuli, thas gori asar mari, dhek gila félai di, uggúa 20-22 hátor dóre manúic, híinore hono koume maribar otto nai. Ene, toi híinore ki goittó Allaye boiyar uore uore mikká tuli di, thas gori zon zon bari mari lama bole. Híin Allar laanot, Allar gozob. Ehóno uggúa rosmi elan gorí baade, uggúa rosmi foila de, accá, badam accíl, Rakhain ókkol, Mog bagi. Kintu abbar rosmi elan gorí baade, rosmitte abbar cúndor gorí, kúlasa gorí, waze maincé sine fán, zonogone zane fán goríyore, hén goríyore de tuáñra accá badam 50 cán, 100 tán, de asé accá loiyore, accá badam hoódde, 50 cán, 100 tán sual loi. Ine decót ókkole háñçe de, biris wagaira, rasta wagaira ókkol banai de. Decór maincóre Koiror dóil behave gore, nuksan gore, decór sásaman ókkolore nuksan gore, decór sorkarore mare, decótta pablik ókkolore zane marilo, ine de asé góre góre goli dahati gore, decótta maiyafuain morotfuaindore de asé rep gore maiyafuaindore, ar ine sorkari nuksan gore de beci 100tán hom se hom. Are sonar Bongola. Í buli maine kini gori clear or, mane demak ekkana gori saf or, kiya saf or en hoidde gori tuáñr zana foribo. Kiya saf or? Tuáñra kessú gori no faro, tuáñra hén tai zone ki, e, dua goródde manúic ókkol. Zara dua goródde manúic ókkol asó, tuáñra kessú gorí no faror, tuáñra hén tar or niki tuáñra duar zoriya Allah hoódde sadaka ar dua. Inor zoriya maincór e sair olla, tin olla, ottú de sule tul sulla hísabe tekka di félaiyi. To tekka di hono hoónne, e tin olla yián bodoli de hoódde. Tuáñra murubbi ókkole dua goródde, Allar hañsé sóida foródde, inor duar zoriya, in Arkanor zobinot, Bormar zobinot, ódde Min Aung Hlaing atáiyat fori giyói, Moge dáibolla zu gorér, zu mane ki Moge hoódde, añára Bormar ikká zaiyum, Bangalor ikká zaiyum, ikká zaiyum, ikká zaiyum, hoódde. শিশু ছেলেকে মেন বালা সকল ভাইয়ে জানে, এ বুকতে নরম মুগতে ফিরাই ফিরাই টানে। Tuáñra dua yián Allaye kobul gorédde hétolla, kobulor formaic ókkol, kobulor nosib ókkol tuáñra dekódde. Tuáñra in eti fara foribo, in zani fara foribo. Añárar ettór bála hén ki goillám? Allah tui Mogore hén, accá, badam ma foila, lana kai, lakkain, tai hén tape, en hoito de hintu, lakkain, accá, badam ma kol, U L A A A. En hoódde yián. Tuáñrattú báfa foitto de Allah añára en ki ham goillám? Hon duar zoriya tuáñrare yián endilla giya dili? Endilla ekkán ijjot. Yián tuáñrattú buzi fara foribo. Tuáñra ene boi táikko hén táijjo de na, no, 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 tuáñra ham gorór. Górot boi táikko dibaiyó, uzor dór dibaiyó, gail dór dibaiyó, hañdór dibaiyó. Ham gorór tuáñra. Gail dór dibattú ekkána gorí óre temperature ekká beci diri. Temperature mane gorom ekkána bec diri, ibattú harara beci, Arobi ókkole hoón harara beci. Etolla ekká gail dór bad dai gorí no fare. Iín gail dór manúic inor golob beci cóñço, dil beci cóñço. En uggúa maincóttu sáre baró santi táke, baró santi táke, ibattú noóile só hát santi. Etolla gail, ibattú ózom óibar zaga nai. Dil cóñço. Bar surot buddír uzu zai. Aijja Mog bagire accá badamma buli hoiyóre céña gorí di félaiyé. Mog bagi uggúa no, zetówa asé, étowa. Hétolla hítarar zar funot bole dót, ítar funde ki hoór, hoóde hót, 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 hóde hót, hót. Mog ókkole Ruáingga ókkolore 15 din, 20 dinor bútore hoóde añára hókumot bañdí tuáñrare di félaiyum, tuáñrare giya banai diyum, tuáñra hókumot goríba. Tar mani eçé ar hoggúa manúic asé dé ziín mole Moksuda tarár dóil, ar hoggúa Moksuda tarár dóil hoggúa asé dé, iín tin de asé hozzonore banai di, tui hókumot gorér en hoi banai diyóre de asé zaibo goillé, tará daibo golla wa, daibar otto óile banai diyóre dagoi. Ete no da, añára de eçé kaiyum gorí aiccílam en hobolla. Bade mi tará safety r maze táibo, dai dor gin, te eçé maze maze gulung ókkol di beçaibo, halka hamla goríbolla, bas eddur. Te BBC r zoriya yiánore de asé sobut di. Yián beci, tará beci duk faiyé de yián óilde ki, yiánot kissú buddí asé. Hon tará, ítara beci duk faiyé de yiánot. Military sorkar. Military sorkar China loiyóre uzu uggúa óiyore TNLA, MNDAA, AA, hañsa yiánor maze ziín asé, Cueli loiyóre, Chinar de asé Cueli. Er e hañsa loiyóre zedún de asé murod ókkol asé Chinar. Iínot maze manúic ókkol safety nai, eriyar security e de asé, ósore baingotti, MNDA olaré eçe de asé, siñçí di beçaiye, TNLA olaré eçe, tuáñra ki lorai bon goríba náki no goríba, en hoiyé mottor itará to sisi dóri giyé. Foila cúrut de modot bon ói giyé de mori giyé. Kabi kabi ustador age zagói, iín to Bormaye banaiye de, Bormar zettót age giyói mottor, Bormar hotá no fúner age giyói, ítara zoriya honó faida no ór ar, baiddogoto ítarare ki gora forer? Nac gorí di fela forer. Hétolla Cinare ki gorí saf diye mottor Cinaye hoódde tuáñra ki lorai bon goríba náki no goríba? Ar noóile iín tuáñrattú zimmadari lowa foribó, añárar eçe ziín hóti furon folna dosana din en hoiyé mottor. Ítara ar bonduk tulibar honó zaga nai. Kiyá Cinaye sáraile eçe honó mikká inde boiçók toiçók Cainar cóorot gorédde na Kummir mazé zaiyére Bormar loi boiçók gúa badde. Noóile boibó hoçé ítara. Te kintu India loiyóre engori sá sain no gorér hom, India inore izzot no goré. Kiyá edu maincór bútore har izzot hone gorédde. Tó telor faikkúa taikkúa hatgana asé. Kolodem project toject asé, hatgana inolla kiccú goille gorér. Bakiyó Cainar dóil no. Dakiyóre boiçók buwai no fare. Tó yíanolla bóliyóre ítarattú sisi aigiyói. Bormar uzu zaile Bormaye gosíbo né no gosíbo hoó de ar dhíkka teic ókkolor hotá laibo, decóitta maincór hotá laibo. Ene Borma ókkolor óile teic decóitta ókkolor hotá laibo hoór. Bormar ikká no zaile Bangale adde Indiaye engori modot goríbo ni, no goríbo né, goríbo né, yián decóittar uore muthi goré, decóittaye yián, ki hoó, decóittaye hoikká zaito hoiyum. Ki Bormar uzu zaiyum, naki ikká Bangalor uzu de Indiar uzu zaiyum, yián decóittaye de asé añáráre ziyán buddí de yián goríyum en hoiyé. Te yián gorér né, decóittaye, decóitta húde de no fare, tuiye naic goijjós de, ar nokta, ar nokta Rakhain ókkol, mane Mok ókkol. Te yíanolla bóliyóre Rakhain ókkol tuwa bibo akrini rau biya. Mane taráttu daibolla thaim aigiyói. Ogostor 5 tarikká ziín manúic maijjé, iínor uore ekkán boro icu ítarar uore boinné. Bormaye banaiye. Boro icu ítarar uore boinné de, ei icu yiánor uore duniyaye ítarare tútule sáan no der. Hítara yíanolla bóliyóre, sáan no der de yíanolla bóliyóre, hítara otonomi hókumot banaiyóre, toi tara Bormar tole táikkum, en goijjum, en goijjum, en hoódde, taráttu ar goríbolla kiccú nai de. Fañssán cóor, Ain hoóde yián, Aikkaf, Meyong, Tongu, ere endilla endilla fañssán cóor bóli ítara kontrol gorí no fare. Hone Bormaye, giya Moke, ar bakigín asé de ítara dóri félaiye. Toi ínot mazé hono accú mici, omromu mici, nela gola bon. Ínot zoriya no sole, dec no sole. Kiya, ín bekkún Aikkafor muhtaj. Honnín? Zeduggún tará loiyé en hoór, Funaijjuwe, Mamra Battirkilla, Kiyotto, Mondu, Usidong, Rasidong, Tendui, Meribong, wagaira wagaira ziín loiyé, ín bekkín Aikkafor muhtaj. Mondu Busidong to ba Bongalor saidot asé de, ikka tikka, bakigín bekkín Aikkafor muhtaj. Aikkafor muhtaj de hétolla, ítara ziyán goríbo gorók, Aikkaf cóor zodi tarár átot no gole goi de óile, ítara óibolla nai. Moti biyalawi, zapaili. Eh? Ui mai suele, modo lumiu diga, mrau, momra, mrohong, phunajue. Resido, noniro. Rakhine လူမျိုးတွေကို သတိနဲ့ခါတယ်။ Ó beça, mo prosfati mela. တဆံရှစ်စောင်းနေ အခု professor ရှိတယ်။ 2 မိနစ် 3 မိနစ်လောက်။ Tóile yíanolla ítara zottót Aikkaforé dóri no fare, automatically taráttu de asé ki gora foijje? otonomi buli hoiyóre elan goríyore, ikká eggúa, ikká eggúa, ikká eggúa bazai di, tarattú óucóre báñgor gujja zaibo, óita tarattú ziyata táito no, mone hoódde. Óita hoçé kaincuka hoódde hala moiggár fua, íte óilde Bangladec, Bandorbon. Óita hoçé, íte óilde Cina. Beci issá uçé uá koumor hañsat ikká tikká zaiyóre táke. Ekko tar koumor mazé no, ó sintilota komand de. Beci issá. Te hétolla dase tara ar mumikká zaibar nái. Mumikká zaibar nái, híyanolla buli óre dase te otonomi sóra banaibálla saádde. Eni há, zame zara ula hane. Titu. Zamale, sila wi. Sigito. Rakhine Tatmadaw thi thua bri phu a Karenni prai la ha bia. Si solo thore. Rakhine Tatmadaw thi BBC ma ya ga, tau khrani, tau khrani kha BBC ma interview lo kha soma pro kha ta sire. Rakhine Bo cókti, thua mra nai soyon tule thua bri phu. Thua mra nai soyon tule thua bri phu, otonomi lo phole, otonomi lo bige, thua bri phu a Karenni rok biya yon tuma. Agu Rakhine phre the ma, asura ga lo prai sago Rakhine phre ka ra phom la ngoro athu, ngoro athu da takule misi, ma hola ngoro ma khosa ko lo ra phuso. Ede Rakhine phre ma mru ni si so se khanai mru. Se the mru ga AA akhempa, ULA akhempa tama thi, thai bige, simplai thelo phra khare, mahola. Eni kha, eni kha. Na thomla te sise, sauni, na phra khame. Za phra kha sale suge, te sise sauni. تیرے آنکھوں میں مجھے پیار نظر آتا ہے۔ Uçó, 2023 ku nai kha, te, o je Rakhine, te sao, tola sa te ku, mrao ma, o mrao ma, Rakhine, ase ne, te sao, tola sa, pola sa, tela ma, tela ma so nai moga, za paile tila. A shi de ni shai ma sa u ye na go shai lo ni ma. Isho so Rakhine ase ne. Ko a no ma za pa ka sale sila. Mrao ga ko ko be na ma. A ma ga shi sam lai ma. Na to, na to, to shi shi. Mo shi sa, to shi shi na to. I ma za pa ka sale. မျဉ်းစောင်း 2024 ခု၊ 1386 ခုနှစ်၊ ဝါခေါင်လပြည့်ကျော် 14 ရက်၊ 2024 ခုနှစ်၊ စက်တင်ဘာလ 2 ရက်၊ ဒီကနေ့ရက်စွဲဖြင့် ထုတ်ပြန်ပါတယ်။ အဲ့ဒီအမိန့် Ima phroka so, 2024 ku, 2024 ku ne wa gula ba za, ra le phroka sa ku. Ya, ra ma, asura ga, asura, o, za le sha, za ma le phroka ma. ညစာအပြည့်စုံမှာ အကြမ်းဖက်အုပ်စုအဖြစ် ကြေညာထားခြင်းမှာ ပြန်လည်ရုပ်သိမ်းခြင်းကို ပယ်ဖျက်၍ အကြမ်းဖက်အုပ်စုအဖြစ် ကြေညာခြင်း၊ အကြမ်းဖက်မှုတိုက်ဖျက်ရေး ဗဟို Asu bole, achepa tama, afrang, chaya tazo, asura ga nibi dege, o, kabago frasko. Asu bole dila, ta shishe na tao. ဖွဲ့သည် အကြမ်းဖက်မှုတိုက်ဖျက်ရေးဥပဒေပုဒ်မ 6၊ ပုဒ်မခွဲ 5 နှင့် ကြော်ငြာစာအပြည့်စုံမှာ အကြမ်းဖက်အုပ်စုအဖြစ် ကြေညာထားခြင်းမှာ ပြန်လည်ရုပ်သိမ်းခြင်းကို ပယ်ဖျက်၍ အကြမ်းဖက်အုပ်စုအဖြစ် ကြေညာခြင်း၊ အကြမ်းဖက်မှုတိုက်ဖျက်ရေး ဗဟိုအဖွဲ့သည် အကြမ်းဖက်မှုတိုက်ဖျက်ရေးဥပဒေပုဒ်မ 6၊ ပုဒ်မခွဲ 5 နှင့် ပုဒ်မ 72၊ ပုဒ်မခွဲ ခခွေးပါ လုပ်ပိုင်ခွင့်ကို Bongma nga krao, kana sene krao, ka kue ga nge, alung go pong bige ne. Akhemba tama za, za loge akhemba phai so yo chong go tong tong mana pra kha so ima. Na tong. ကျင့်သုံး၍ ပြည်ထောင်စုအစိုးရအဖွဲ့၏ သဘောတူညီချက်ဖြင့် ဤအမိန့်ကြော်ငြာစာကို ထုတ်ပြန်လိုက်သည်။ ပြည်ထောင်စုအစိုးရဆိုဆို နားလည်စွာရှိဖို့ ဗမာစကားဆို အားလုံးဆို နားမလည်။ ပြည်ထောင်စုအစိုးရကနေပြီးတော့ အားလုံးဆို ကြည့်ကြည့်မလား။ ယော သူတို့ လုပ်ရလုပ်ရှာသည်ကို ကြည့်ပြီး ကြေညာစာ တောင်းထားစွာနေခါ။ အပိုဒ် 1၊ အကြမ်းဖက်မှုတိုက်ဖျက်ရေးဗဟိုအဖွဲ့သည် United League of Arakan, ULA, Arakan Army, AA လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အား အကြမ်းဖက်မှုတိုက်ဖျက်ရေးဗဟိုအဖွဲ့၏ 23 ရက်၊ 3 လ၊ 2020 ရက်စွဲပါ အမိန့်ကြော်ငြာစာအမှတ် 1/2000 Number 1 မှာ AA ကို အကြမ်းဖက်လို့ သတ်မှတ်လိုက်ကာ ဘူးသီးတောင် မောင်တောမှာ ကူလာ ကြည့်ဘူး မဒိန်ချေနေပါက ဟိုကလည်း သဝေဒူတသတိတခုရ ငါတို့လည်း ကပြောကြတာမဟုတ်လား။ AA ကို ULA ကို အကြမ်းဖက်လို့ ခေါ်ထားဆိုတာ ငါတို့မပြောကြတာ နင်ခါ နင်မဟုတ် မဟုတ်လား။ ယော တနပြောနေဆို ယော တနကို တာနမတိုင်းမှာ ဝေဒသတိ အရာလေးရှိတယ် မြတ်နင်မဟုတ် 3-4 မိနစ်ရှိတယ် 3 မိနစ် တရှိချင်တာ အကြမ်းဖက်အုပ်စုအဖြစ် ကြေညာခဲ့ပါသည်။ သို့ရာတွင် နိုင်ငံတော်စီမံအုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီက ချမှတ်ထားသည့် ရှေးလုပ်ငန်းစဉ် 5 ရပ်နှင့် ဦးတည်ချက် 9 ရပ်တို့နှင့်အညီ တစ်နိုင်ငံလုံး ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးရရှိရေး တည်ဆောက်နိုင်ရေးအတွက် အကြမ်းဖက်မှုတိုက်ဖျက်ရေးဗဟိုအဖွဲ့၏ 11 ရက်၊ 3 လ၊ 2021 ရက်ပါ အမိန့်ကြော်ငြာစာအမှတ် 1/2021 ဖြင့် ယင်းအဖွဲ့အား အကြမ်းဖက်အုပ်စုအဖြစ် ကြေညာထားခြင်းမှ ပြန်လည်ရုပ်သိမ်းပေးခဲ့ပါသည်။ အပိုဒ် 2၊ ယခုအခါ အဆိုပါ United League of Arakan, ULA, Arakan Army, AA လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့သည် အကြမ်းဖက်မှုတိုက်ဖျက်ရေးဥပဒေအရ အကြမ်းဖက်မှုဖြစ်သည် အများပြည်သူ၏ လုံခြုံရေးကိုဖြစ်စေ၊ အသက်အိုးအိမ်စည်းစိမ်ကိုဖြစ်စေ၊ အများပြည်သူ သို့မဟုတ် တစ်ဦးတစ်ယောက်အတွက် အရေးကြီးသော အခြေခံအဆောက်အအုံများကိုဖြစ်စေ၊ နိုင်ငံပိုင်အဆောက်အအုံ၊ ယာဉ်၊ စက်ပစ္စည်းကိရိယာနှင့် အသုံးအဆောင်ပစ္စည်းများကိုဖြစ်စေ၊ ပြင်းထန်စွာ ထိခိုက်ဆုံးရှုံးစေရန် ပြုလုပ်မှုများဖြစ်သည့် အများပြည်သူအသုံးပြုလျက်ရှိသည့် လမ်းတံတားများကို မိုင်းထောင်ဖောက်ခွဲဖျက်ဆီးခြင်း၊ လျှပ်စစ်တာဝါတိုင်များကို ဖောက်ခွဲဖျက်ဆီးခြင်း၊ လူနေထူထပ်သည့်မြို့ရွာများကို အဝေးမှနေ၍ လက်နက်ကြီးများဖြင့် ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်ခြင်း၊ ဒရော့ဗုံးများချ၍ တိုက်ခိုက်ခြင်း၊ အပြစ်မဲ့ပြည်သူများကို သတ်ဖြတ်ခြင်း၊ အတင်းအဓမ္မ လူသစ်စုဆောင်းခြင်း၊ နိုင်ငံတော်ပိုင်အဆောက်အအုံ၊ ယာဉ်၊ စက်ပစ္စည်းကိရိယာနှင့် အသုံးအဆောင်ပစ္စည်းများကို ဖျက်ဆီးခြင်း စသည့် အကြမ်းဖက်လုပ်ရပ်များကို ပြန်လည်ကျူးလွန်လာခဲ့သည့်အပြင်၊ နိုင်ငံတော်အတွင်းအခြေပြု၍ နိုင်ငံတော်ကို အကြမ်းဖက်မှုများ ဆက်လက်ကျူးလွန်လျက်ရှိသည်။ အပိုဒ် 3၊ သို့ပါ၍ အကြမ်းဖက်မှုတိုက်ဖျက်ရေးဗဟိုအဖွဲ့၏ 11 ရက်၊ 3 လ၊ 2021 ရက်စွဲပါ အမိန့်ကြော်ငြာစာအမှတ် 1/2021 ဖြင့် ယင်းအဖွဲ့အား အကြမ်းဖက်အုပ်စုအဖြစ် ကြေညာထားခြင်းမှ ပြန်လည်ရုပ်သိမ်းပေးခြင်းကို ပယ်ဖျက်၍ အကြမ်းဖက်အုပ်စုအဖြစ် ကြေညာလိုက်သည်။ ဥက္ကဋ္ဌ၊ အကြမ်းဖက်မှုတိုက်ဖျက်ရေးဗဟိုအဖွဲ့ဟု ဖော်ပြပါရှိပါတယ်ရှင်။ ရောက်ပြီလား။ မဟုတ်လားဝေ။ အဲ့ဒီကပြောစရာအရှိမလား။ အကြမ်းဖက်မှု ဟိုနဲ့ တခါ တရာတရာကီ ဇာလေးရှာ ကြလာဟဗျာမလား။ ရခိုင်ပြည်ကနေထွက်လာဆို အနည်း 30 ကျော်လာဟဗျာ။ စကားလည်းအလုံး တဝါနဝါဖလိုက်လာဟရယုံထုံးနေ မဟုတ်လား။ ဇာဇာ လောကအကြမ်းဖက်ဖလိုက်ဆိုလေ အကြမ်းဖက်ဖလိုက်ဆိုလေ အဘိဓက အစိုးရ လက်စမင်းတီ အော် ပေစုတီကို စုဆောင်ပြီး အကြမ်းဖက်မှုလုပ်စတီ ရေဘော်တိုက်စတီကို တိုက်စတီ အားလုံးကို စုဆောင်မလား။ ပေါ်ပါတာစတီရှိလို့ ရောချွန်ကို ပြပြမနာ ဥက္ကဋ္ဌကနေပြီးတော့ ထုတ်ပြထားစီ အကြမ်းဖက် AA နဲ့ ULA အဲ့ဒီခါ ငါတို့မှာ အဲ့ဒီခါ ငါတို့မှာ ပြောစရာတီ နေမဟုတ် မဟုတ်လား။ ရောတနပြောနေဆို တခါ ရှိခါရေ အခုမဟုတ်။ ငါတို့က အခု ရိုဟင်ဂျာတွေကို ကုလား ခေါ်ဆိုမနော် ကုလားလေ ကုဝါ ဘင်္ဂလီ။ ငါတို့ကို တခါ ဇာပိုင် ခေါ်ပါလေ။ ရိုဟင်ဂျာတွေကို အခု ကုလား ခေါ်နေဆို ယင်းရှိမှ ကိုပါလို့ ခေါ်ခါရေ ကိုပါ။ အဖွားလည်း ယင်းသူ အကိုလည်း ယင်းသူ ယင်းရှိမှ မဟုတ်လား။ အရာလည်း တခါ ရောက်ဖို့ ရှင်ရောက်ပြ အဘိဓမ္မာလည်းတော့ ငါတို့ အစ္စလာမ်ဘာသာရေးထဲမှာ အပိုင်မရှိ ဇာပိုင်လေ။ အချစ်တွေကို သတ်ဖို့ မမတွေကို မုဒိမ်းကျင့်ဖို့ မဟုတ်လား။ မမတွေကို အပိုင်လုပ်ဖို့ အချစ်တွေကို သတ်ဖို့ ဝါကြီး ဝါကြီး အဖိုးအဖေတွေကို သတ်ဖို့ ယင်းပိုင် အလုပ်တွေ ငါတို့ အစ္စလာမ်မှာ အမိန့်မရှိ လုပ်ဖို့ဆို မရှိ။ ယင်းတနည်းမို့လို့လေ အခု ဒီအချိန်က နောက်ခါကပေါ့ အခုတိ ကျန်နေဆို မို့လို့တိ မို့လို့ ရခိုင် Buddhist ထဲမှာ ရာဇဝတ်လုပ်ပလိုက်ဆို အချစ်မဆို မမမဆို ယောက်ျားမဆို အဖိုးမဆို ဝါကြီးမဆို ဇာဆိုမဆို ကွပ်ပလိုက် သတ်ပလိုက် မီးလောင်ပလိုက် တိုက်ပလိုက် ယင်းပိုင် ငါတို့လူတိ ငါတို့မှာ အခုရှိစွာ တိုက်ပွဲဝင်ဖို့ လုပ်နေဆို တိုက်တာတိ ရိုဟင်ဂျာ တပ်မတော် ARSA မဟုတ်လား။ ရခိုင်အချစ်တိ မိန်းမတွေကို ဇာမှ မုဒိမ်းကျင့်ဆိုလေ တချီချီ ပြလိုက် မပြနိုင်။ ဇာပိုင်လေ ငါတို့ အစ္စလာမ်ဘာသာရေးမှာ ယင်းရှုံးမရှိ ယင်းတနည်း မဟုတ်ကဲ ငါတို့လုပ်ဖို့ဆိုကဲ တရားကျင့်ဖို့မဟုတ် အားလုံးသူသိလာဖို့ဆို ရောက်ပြရှင် ကုလားကို ကိုပါ ခေါ်ရဖို့ အခုတကပေါ့ လုပ်လီ practice ဇာ ခေါ်ဆိုလို့ရှိရင်ကို အချောင်းလုပ်လီ အရှင်ရောက်ပြ ငါတို့ စကားပြောတာမဟုတ်ဘူး။ Zibá uggwá daháilam, ibá óilde tuáñra kilif yián loiyóre sira sira gorí dile, íinoré ekká goríyore, bout bura maincé no zane de manúic asé, tuáñra rabet yián, yián Mog hotár, Borma hotár, ziín hodún online ot, offline ot dile te beggúne lob fa, YouTube ot gólile. Live de din lob no fa, onora beggúne yían zaiyóre ekkene goríyore. Bura ókkol hodúne no zane de héçe share tiyar gorí diyo. Tóile tará kissú lob faibo. Dekíbo, noóile lob no fa. Ín hoçé diye de hoiyóre biyuc ói zagói abbar. Baki raha, bekkúne dua goríyo, incállah. Añárar kamiyabi muúntu foóñiccé. Añáráre ziyán goittó sailé yían no, Abu Taleb, Abu Lahab, Ubay ibn Khalaf, Abu Jahil, ziín asé, ítara nize kúij dille, nize kúijjille, nize bij dille, nize goijjille garar ma tarár garat tará foijjé. Yíaiyó añára Allaré dóri táikkúm, beci ebadot goríbolla kucíc goríba, ar dua goríbolla kucíc goríba, yían sobsete better, very best. Allah bade ar ki nai. Tuñí laraijjo, Allah asé. Ziyata táko, eçe táko, héçe táko, oçe táko, oçe táko, duniyair mazé sobse best. Yían no goró, ze honó uggwá maincé, tuñí borbadi halotor mazé asó. Etolla kucíc goró, ze ziyót asó, gom goríbolla, Allaré razi goríbolla. Ebadot goríyore, koumolla dua goró, añárar báiyaindólla dua goró, gom táibolla, jobbar dil foida, 15 santi dil foida óibolla. Bas, Mogore fiyañrar dóilla aibó. Ze manúic ótte 13 santi dil, híbaye manúic no mane huni kiyóre. Kiyá? Íba dil dór, golob dór. Zarui sale. Ama time za problem e, ama time, agu bro sate alu men samla, agu bro sate alu mere. Ngoro luti go, tuma, zamare, Rasi Dauma, Shuaprang, Buti Dauma, Gudamfara. Mahola, abhi tak Mongdu ma Tulatuli, Pataka Dewanali. Abhi tak Mongdu Tombai ma, ayo mara, za kosole, adalo. နယ်ရာ သုံးနယ်ရာ ရှိတယ် ရန်ပိုင် ငါမသိဆိုလေ နာမည် မေးလားဆို။ ယမ အားလုံး ရခိုင်တိ မွတ်စလင်တိကို ခွဲစွာ မဟုတ်လား။ မွတ်စလင်တိကို ခွဲစွာ။ အခုခေတ်က မဟုတ်။ အခုခေတ်က မဟုတ်။ ရခိုင်မဟုတ်။ မဟုတ် မဟုတ်။ ယမလည်း ရခိုင်ဆိုကေ ငါတို့ နဂိုကပေါ့။ မြောက်ဦးမြို့နယ်မှာ ငါတို့ ဆရာ ဆရာမတိ ရှိတယ်။ ငါတို့ကို စာသင်ပြစွာ အထက်တန်းကျောင်းမှာ ဆရာကြီးတိ ဆရာမတိ ကျေးဇူးတင်တိ အများကြီး ရှိတယ်။ ငါတို့ အခုလည်း သူတို့ကို ဂုဏ်ယူတယ်။ သူတို့ကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဇာဖြစ်လို့လဲ ငါတို့နဲ့ သူတို့နဲ့ ငါတို့ ဆရာ ဆရာကြီးတိ သူငယ်ချင်းတိနဲ့ ငါတို့ ရောပြီး နေကြစွာ တနိုင်တနိုင် မဟုတ်။ အခုလည်း ငါတို့ လူတိ ရှိတယ် ရန်ပိုင် နေစွာ။ မင်းတို့ လူတိ အနောက်က ဝင်လာလို့ပြီးကေ အနောက်ဆိုကေ ဇာမလဲ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်က စရီလန်ကာ တြိပူရာ တိဘက် နေပါလ် ယမက ဝင်လာစွာ။ မင်းတို့မှာ နိုင်ငံ မရှိ။ မဟုတ်လား။ ရခိုင်တိမှာ နိုင်ငံ မရှိ။ မဟုတ် မဟုတ် မဟုတ်ဆိုကေ နဂိုကပေါ့ သူတို့ နာမည် ပြလားဆို။ အခု မဟုတ်။ အခု AA ULA ယမ ရှိစွာ အားလုံး သူတိ မဟုတ်။ ရခိုင် မဟုတ်စွာ။ မဟုတ်လား။ အားလုံး သူ မဟုတ်။ သူတို့မှာ နိုင်ငံ မရှိ။ သူတို့မှာ နိုင်ငံ လုပ်ဖို့အတွက် ကောင်းကောင်း အရေးတကြီး ဖြစ်လာတယ်။ နည်းနည်း မဟုတ်။ သူတို့မှာ နိုင်ငံ လုပ်ဖို့အတွက် အရေးတကြီး ဖြစ်လာတယ်။ ဇာဖြစ်လို့လဲ သူတို့ တခြား နိုင်ငံထဲမှာ နေစွာ တခြားလူတိ နိုင်ငံထဲမှာဆိုကေ စရီလန်ကာမှာဆိုကေ စင်ကာလူတိ ရှိတယ် ယမ သူတို့ နိုင်ငံထဲမှာ နေရတယ်။ ယမလည်း သူတို့အတွက် ဂုဏ်ယူစရာ တခုလည်း မရှိ။ သူတို့ တခြား မရှိမလား။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာလည်း ဘရီရှယ် ခုလနာ ဘဂရတ် မွီဖူရ် ဆိုဆို ယင်းရှော့မှာလည်း ရခိုင်ရွာတိ အများကြီး ရှိတယ်။ ဘန္ဒရာဘွန် ဟာဂရာစူရီ ယမ ရခိုင်တိ ရှိတယ်။ မဟုတ်တိ ရှိတယ်။ မဟုတ်ဆိုကေ 1880 1820 နဲ့ 1810 ခုနှစ် စစ်တကောင်း စစ်တကောင်း သင်္ဘောဆိပ်မှာ မဟုတ်ဆိုကေ စစ်တကောင်း သင်္ဘောဆိပ်မှာ ဗမာတိ ရောင်းစွာ မဟုတ်။ နားလည်လား။ မဟုတ်ဆိုကေ သူတို့လည်း 1810 ခုနှစ် 20 ခုနှစ် 1890 မှာ အဖြူတိ အဖြူတိဆိုကေ ဇာလဲ အမေရိကန် ဥရောပမှာ ရှိစွာ လူတိ မဟုတ်လား။ သူတို့ ယမကနေပြီးတော့ business လုပ်ဖို့ လာတယ်။ လှေကြီးနဲ့ သင်္ဘောမရှိ ယင်းရှိမှာ လောင်းတိ ရှိစွာ လောင်းကြီးတိ မဟုတ်လား။ လောင်းကြီးတိနဲ့ သူတို့ တခု ယ business လုပ်ဖို့ လာတယ်။ စစ်တကောင်း သင်္ဘောဆိပ်မှာ မဟုတ်လား။ ယင်းအချိန်မှာ ရခိုင် မဟုတ် မဟုတ်တိ ယင်းသင်္ဘောဆိပ်မှာ တနေရာ တနေရာကနေ နေရာ နေရာတိုင်းကနေပြီးတော့ ဗမာတိ ဓမ္မတာ တိုက်ပြီးကေ ပိုက်ဆံ ငွေ နည်းနည်းပါးပါး ပေးလို့ ယူလာတယ်။ ဝယ်လာစွာ မပေးကေ ဓမ္မတာ တိုက်လို့ ဝယ်လာတယ်။ အပိုင် အိန္ဒိယ စရီလန်ကာ ယင်းအချိန်မှာ တခြား မရှိ လူအများ မရှိ နည်းနည်းပါးပါး ရှိစွာ ယင်းအချိန်မှာ မဟုတ်ဆိုဆို များတယ်။ မဟုတ်ဆိုဆို များတယ်။ ယင်းသင်္ဘောဆိပ်မှာ နေစွာ သူတို့ ဗမာ ရောင်းစွာ မဟုတ်လား။ မဟုတ်ဆိုကေ ယင်းပိုင် မကောင်း မဟုတ်ဆိုကေ ယင်းပိုင် မကောင်း သူတို့မှာ ဗမာ ရောင်းစွာလည်း ရှိတယ် မဟုတ်လား။ ရောင်းဖို့ တခုလည်း မရှိကေ ကိုယ့်အမိန့်နဲ့ ယမကြီး ယမကြီး ယမရှိ ရောင်းပလိုက်စွာလည်း ယင်းပိုင်လည်း ရှိတယ် မဟုတ်ဆိုကေ။ အမိန့်အဆိုလည်း အဖအဆိုလည်း ယမကြီး ယမကြီး ယမရှိ အဆိုလည်း ကိုယ့်ဆွေမျိုးများ အဆိုလည်း မဟုတ်ဆိုဆို သူတို့မှာ တခုလည်း မရှိ။ အသိဉာဏ် တခုလည်း မရှိ။ ရောင်းစွာတိ ရှိ ရောင်းစားပလိုက်စွာ အားလုံး မဟုတ်လား။ သူတို့ဆို ဇာပိုင်လဲ ကွန်မြူနစ် သူတို့မှာ ဖရာဒရာ တခုလည်း မရှိ မဟုတ်။ အခု ULA AA မှာ ရှိစွာ အားလုံး ယင်းသူ ယင်းလိုင်းက လာစွာ မဟုတ်ကနေပြီးတော့ ဝင်လာစွာ ရခိုင်တိ နည်းနည်းပါးပါး ရခိုင်လည်း ရှိတယ်မလား။ ရခိုင်လည်း ဆူလာမိုင်းတိ ယင်းသူတို့ကို ဝင်ဝင်မလား။ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဝင်ဝင်မလား။ ရခိုင်လည်း ဆူလာမိုင်းတိကို သူတို့ အထဲမှာ မဟုတ်လား။ ရှိုင်းပလိုက်တယ်။ မွတ်ထဲမှာ ချိုင်ပလိုက်တယ်။ ချိုင် ချိုင်မလား။ အဘိဓာတ်က ရခိုင်အဂရိတိကို ယန္တုရော ကိုလူတိကို ကိုအုပ်ချုပ်လီ နားမလည်စုက တနေ့ပိုင် ယင်းပိုင်လုပ်ဆို ယင်းပိုင်လုပ်ဆို လုပ်ပြီးက ရခိုင်တိကို အပိုင်လုပ်ပလိုက်တယ်။ ဂုံကို အောက်ကို ချပလိုက် အပိုင်လုပ်ပြီးက ယန္တုရော အခု ဇာလုပ်လေ ကွန်မြူနစ်စုက နေရာလာဖို့မဟုတ်။ ကွန်မြူနစ်စုက အမေလည်းမရှိ အဖလည်းမရှိ ကမ္ဘာမှာရောက်ဆို ကမ္ဘာကနေပြီးတော့ မြေထဲမှာ ဝင်လာဖို့ မဟုတ်လား။ အပိုင် ကွန်မြူနစ်စုက တခုလည်းမရှိ ဖရာဒရာမရှိ လူ မမဝင်းထဲက လူလာဆိုရှိတယ် အမေဝင်းထဲက မြေထဲမှာ ဝင်ဆိုရှိတယ်။ အရှောင်းက ကမ္ဘာမှာ natural မဟုတ်လား ထုံးစံအပိုင် ကွန်မြူနစ်စုက ယင်း ဗမာစုက ကွန်မြူနစ်တခုလည်းမရှိ ယင်းသူတို့မှာ။ သူတို့က ဇာလုပ်လေ AA ကနေပြီးတော့ ULA ယင်းသူတို့က ဇာလုပ်လေ သိလား။ ယင်းသူတို့လုပ်စတိ ယင်းသူတို့မှာ လူတိမအောင်အောင် ရခိုင်တိမအောင် ဇာပိုင်လေ အုံးကြီးအဖုနဲ့ အုံးကြီးအဖုစုက ယင်းသူလူကောင်း တရားဖုနဲ့ လူကောင်းဖျိုက်ပြီးက ဖရာတရာရှိခိုးလုပ်လုပ်ပြီးက ယင်းသူတို့ လူကောင်းမှာ ဝင်ဖို့ ကြိုးစားနေဆို။ အဘိဓာတ်က ရခိုင်တိယင်းနေရာမှာ ရှိဆို နဂိုက ဘယင်းသူတို့ အားလုံးဆို နားလည်တယ်။ အနောက်ဆာ မခေါင်းရှော မမရောက်ဆို အေမဂရီ ယမရှေ အားလုံး ရောင်းပလိုက်ဆို ပိတ်စားတော့ တခါတလေက အမင်းကလည်း ရောင်းပလိုက်တယ် ယင်းသူတို့။ အခု AA မှာ ရှိဆို ယင်းသူတို့တိ မဟုတ်လား။ ယင်းသူနဲ့ ယင်းသူတို့မှာ တခုလည်း ဖျိုက်ဖို့ဆိုမရှိ လုပ်ဖို့ဆိုမရှိ။ အခုကမောင် မေတ္တာ ယင်းသူတို့ အောက်ကို လာဖို့ဆို အထာကို မရှိဗျာ မဟုတ်လား။ ဖရာဒရာမရှိဆို လူတိ AA နေရာတိ ရောက်လာဆို ဇာနေရာလေ အခု ရောက်ဆို ရောက်နေရာမှာ ရောက်ဆို အဘိဓာတ်က အောက်ကို လာလာဖို့ အထာကို နေရာမရှိ ယင်းသူတို့တော့။ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အဘိဓာတ်က ehón bout hotá hoilam, dua goijjo. Mok abas, in sira sira gori dile, in ekkán onora ikká dikká foóñsai toóñsai diyo. Moge fok, leki diyo Mok abas buli hoiyóre in. Tara funile matá oin zolibo, añárar bútore in hodún hotá ki soler. Toi ot faibo.